Phumling maidung khang aliu wang awangjiu Tingwang tu kahum cham lak jiu bam tadi, paki paki pabam pabam gasu Tingwang tu kahumjiu bamme kathiu si lukhai-e. Aliu khuga chariubo pama lajiu chariu bam tadi, tingnibo tinglu lakjiu bam tadi, tiu kanibo tiu salu lakjiu bam tadi, Arapiu niu aliutu maluangjiu bamme kathiubo lukhai-e. Sileng jengga siniu aliu thonjiu di bamkhe, saomakjiu Arapiu khuga mangiu khaijiu bamkhe. Ruth gu pachen niabo thiujiu thainai padum 1 gu paren 6 ganiu 18 katangse phuira leng kamkhe. Ruth phuikhang sai, chariubo wan-ga chalungsabo racham ngaosune, chalungsabo rachamme kathiubo si aliu dane din mide. Thainai gu padum 1 gu paren 6 ganiu 18 katang phuira leng, ladbam thiujiu, chariubo wan-ga lungsa kakungbo chiubo ladbam ga phuikhe. Chariubo wan-ga lungsa kakungbo. Phui malan lanjiu, tuhoi Ruth padbambo wan haise, Ruth gu racham haise, chawang habo ting, paliuniu tien kanibo tienjiu lungbo wan-e. Chiusai sibo tingse, chara tu simakjiu lungbo wan-e, kabuakbo wan-e. Sichiu bambo tingse, chakhum wangde, chakhum wangjiu chara tu si kamakbo Moab katilam tadde pakkhaide. Moab katiga menglungjiu bambo tingga, pakina kathiubo Elimelech sai mide, sibo saiga panahpiu kania Mahlon nai Kilion di sailan mide. Chiuboga tuhoira kamipui Naomi khatdi pamupui kania Orpah nai Ruth ronna mide. Maipui khat gu chariubo rachamme chiubo aliu haise, haibo Ruth racham haise, sichiu lukhaibo sui. Tuhoira paren 5 gase phuisai, pamupui kania ronna mide. Panai khatdi pamupui kania ronna mide. Kamipui, panah kahabo pui, tasiang riga tasiang, mangambo riga mangambo, chariubo riga chariubo, lungbambo wan-ga paramba nde bamlo, lungbam raleng paramba nde bam kadailo chiubo wan-e. Chiubam lubo-e. Elimelech khatdi Naomi kik ha mirade. Panai jariang ha mirade, npiumai ha mide. Panai nai npuimai di ha mide. Panai khuga khai khaidiabo katiubo haise kamipui maliang mide. Kadihpiri gasu panai jariang ha mirade. Aliu lengra sisiniu kungdiangbo makma, mangambo khatdi chariubo niu chara, aira, kaniubo kum, chagibo kum, wa dinsila, wa kamsila jiu bambo wan-e. Tingwang delam bam mijilo chiu maniujiu bambo wan-e. Wadi hade chiubo chamaina thiujiu lukhai lubo-e. Khatdi tuhoi wangase Naomi niudi lukhaijiu bamme. Tingwang gu machun ra nde bamlo. Aliu khuga chariubo wangbo wan-ga, tuhoi Naomi khuga chariubo wangbo wan haise, Tingwang gu machunbo nde bamlo. Tingwang niu degu tatien thiukhai suibo bamlo. Chamaina thiubo niura wa tiengkhaira ha mide, chamaina niura wa tiengkhai lula mide. Tuhoi wan-ga Tingwang niu degu tatien thiukhai suibo bamlo. Dekamjiu Tingwang tatien thiukhai silaklo. Phui bamkhe. Chakuang kaiga katiu bambo chunwatse dejiu khawilo. Aliu kakengmeng wan-ga chagan chiusai, chakha chami ngao maksai achun matha ngam lakbo wan-di thiuthiu-e. Chakha chami tiubo gu chunwatse thaidaora hajiu bamme. Sibo gu chunwat situ huijiu bamme. Thadao kumbo wanra katiu kasa, kam kada najiu bambo wan-di makge. Chiumak bam khe di, chiumak di sui-e. Chiura sara hajiu bambo cham chiujiu bamme. Tasian chalan bamdi katiu kasa daomakbo di bamde. Tiuwi sawibo, tiusa puisiak bamdi, charari gasu marajiu bammaitu akhijiu, aliu khatdi aliu ditu akhejiu, machajiu, tiunang saknang lakjiu bammai di keng bamde. Simaidungtudi aliu maningtao bamkhe. Aliugu kahabo, tiuwi sawibo chakha chami, tiudao ma sakdao makbo situ ronna makjiu, aliuleng jeng gasu malam khai khikhaijiu bambo, aliu puipiu thiujiu bambo, aliu government chakam kamjiu kabammai, volunteers makjiu kamaidung khangtu aliu maningtaojiu bamkhe. Israel mainiu Egypt dih gasu tadpadbo ting ramjing gase, Mose khatdi Tingwang tu kiam mibo racham aliu si bamme. Mariu chari makjiu, nai machang tiusak ra bambo haise dejiu kawilo. Tingwang gu lungsiat mangai mitu khe, sunai charariat hawangbo nai aliu tiusak ra, tiu mali malan sak mali malanjiu kam kada najiu bamlan rabo wan bam misune. Aliu gu Bible bamga phuijiu, nthaira taruakkyga taruak daolan mide. Judah ga katiu kasa daolan mide. Taruakky lam malan sude, chiubo si paren 6, 7 gase ngao-e. Pakak khat saiga RAPIU niu pamaidungtu music kawi pikhaijiu thoikhai lan bamme chiubo cham Naomi niu chiulujiu pamuipu kaniatu maluang lujiu Moab kadihtu saodiak mira kaden sude. Judah lam malan wangra paliu tadpad sude, chiudi npuikyga paniu panai khuga dinne. Chakyga malan wang nanai pui khuga bammi talo, nanainiu akhuga khatdi saimimaidung khuga kawibo kumkapjiu, RAPIU niu nanai khuga kawibo kamkhai bibo thiulo. Sichiujiu RAPIU niu nanaitu chami pithiu lanjiu, khatdi kikhun thiumira suikhaibo thiumilo. Sichiujiu Naomi niu panaitu ramnajiu bianghiu khai sude. Chiudi siga panai kapjiu dinsude, chiu makge anaidi namaidung khulam nasai suitad rabo-e. Naomi niu paokakge, anahpui kania yo, nanai malan wang siak sulo. Deleng nanainiu asai suitad nijiulo. Iniu anah npiumai lunglan lujiu, nanaitu pijiu maluang lunglan lubo-e chiu nanai maningjiu ma. Chaky lam malan wang sulo. Idi malan, idi milanra tanpejiu mide. Anah lunglanbo sui-e, chiujiu iniu thainchun siak milujiu anah lunglan tadi, panai akhang khangbo katang nanai khunlu rama. Haichiujiu nanainiu kakimai khuga milan miratu khamlu rama. Sichiu makge anahpui kania yo, sisira wadaodi padsi lakge. RAPIU niu atu suita mibo-e, siniu nanai jengniu alung makjiu-e. Sichiujiu paliu kaplan sude, siga Orpah niu panaitu bianghiu khailu, ramnajiu paky lam malan wang mide. Chiudi Ruth niura panaitu kiaman tinglujiu bam mide. Siga Naomi niu pakhuga dinne, Ruth yo, naningpuira pamaidung khatdi parawang khulam malan wang mide, nangdi pasai suilujiu tadsulo. Chiudi Ruth niu paokakge, natu saodiaora akhuga dindulo. Ira nasai suitad rabo-e, nangniu tadbo bamga I tad rabo-e, nangniu lungbo bamga I lung rabo-e. Namaise amai thiurabo-e, khatdi narawangse arawang thiurabo-e. Nang kasaibo bamga I saikhai rabo-e, khatdi atu siga baikhai rabo-e. Kasaibo niu makjiu, wang khat katambo niu pijiu ramna khaisai, RAPIU niu ariga haisuang kasabo sajai pikhaibo thiumilo. Ruth niu wakam tadi pasai suitad rabo-e chiubo Naomi niu ngao miboga walad dinsan ta mide. Chiu-e. Chiujiu, tuhoira, paliu Naomi khatdi pamupui kania, Orpah nai Ruth si Pasai suilujiu Judah lam malan sude. Kemsubo npuiga Bethlehem lam malan rabo di bamde. Sigasu Moab lam malan rabo di bamde. Sichiujiu bambo wan-ga malan thiu makbo lungsa kakungbo siniu paliu khuga phuijiu bambose ngao-e. Haiga, lungsa kakungbose, khangkhatniu tienkhaibo riga, khangkhatniu tienkhaibo riga, khangkhatniu tienkhai lan, sibo riga khangkhatniu tienkhai lan chiujiu, pariang tak makjiu, lungsabo riga lungsabose khaisanjiu bamme. Orpah nai Ruth gu lungsa kakungbo sidi bamme kachiubose paren 8, 9 gase kensai ngao-e. Haise Naomi lad gasu padlu-e. Chagi lam malan wang nanai pui khuga bammi talo, nanai niu akhuga khatdi saini maidung khuga kawibo kungkapjiu chiu-e. Chiusai paliu lungcham bam matingga, khatniu khattu kum chalungsajiu, chamchiu wijiu, kanung khun tien thiu nchamjiu, chaki chalu thiu nchamjiu, thaidao kumbo wansai, bazar tadjiu, chiumaksai, dedelo, taki tan nchamjiu bamkhai mi bam ta lakge. Chiujiu, tuhoi, panai pao kathiubo Elimelech saimi bamdi, khatdi panai kina thiubo Mahlon nai Kilion saimi bam tadi, panai kathiubo Naomi tu phutni makjiu bamme. Panai sai suitadne jiu bamme. Delamlo, mairam maidi lam, charachen katambo kadih lam, jat katambo kadih lam, kadih pagen khalam, kasanbo kadih lam, panai ngao matai kamakbo, si matai kamakbo kadih lam suitadne jiu bamme. Hai hinase Orpah nai Ruth gu lungsa kakungbo bam ma. Wahina hakam mi bam tadi, panai kathiubo tu ronna gapde, wa mania kaki di hade, sichiu katang panai kathiubo tu phutni makjiu pasai suitadne jiu tadpadde. Chiubo puitadga Naomi gu lungsa kakungbo sidi aliu ngaolanjiu bamme. Pamupui kania gu lungsa kakungbo se ngaolujiu, Naomi niudi pagu lungsa kakungbo se tuhoi dinleng khalanjiu bamme, ngao khaleng khalanjiu bamme. Haise paren 8 ganiu kensujiu, paren 13 katangse ngao-e. Naomi niudi chalungsa kakungbo se kam khalanjiu bamme. Haibo ariak khuang haise, Bible ga maipui zan gasu lubo ariak khuang nia ga khat le, khat sira niu sibam sune Esther. Ruth haise maipui zan ronna makjiu, Moab mai, Tingwang tu simakmai jat di-e. Tingwang tu simakbo jat, Moab maipui Ruth jeng gasu di masanbo ariak khuang haise lukhaijiu bamme. Haisidi Tingwang gu lungsa kakungbo se pamalan thiu makge, pamai Israel maidung tu ronna makge. Jat katam-tam maidung khang tudi Tingwang niu lungsa bamme, Tingwang gu lungsa kakungbo se lengkhaijiu bamme kachiubo se kadi ngaokhaijiu bamme. Chiujiu, maipui racham kaji-e, haibo ariak khuang haise kapbo di ngao makengjiu bamme. Paren 9 ga paliu kapde, paren 14 ga phuilan sai paliu kaplan sude chiu-e. Chiudi haibo kap haisira lungsa kakungbo gasu-e. Lungsa kakungbo mikdui-e. Chariu magenthiubo wan-ga khatniu khattu kungjiu, khatniu khattu chalungsajiu, chariu magenthiubo situ phuilujiu paliugu mikdui-e. Khat khattu kungbo don jeng gasu paliu mikdui padjiu bambo-e. Thaidaodi kikhun ga maipuimai haichiu lungbam ma? Panai nai pamupui haichiu khatniu khattu kungjiu lungbam ma? Chamchiu wijiu lungbam ma? Panai nai pamu chamchiu wijiu lungbo hai kikhun leng ringthe kathengra, khatdi agi-manaira chapiu kawibo-e. Paren 8, 9 ga phuisai, Naomi niu pamaopui kaniatu thoikhaijiu bamme. Nangniu, nanainiu, kasaimaitudi, tuhoi ring kabam maidung khangdi, kawibo kamkhaibo kumgapjiu, Tingwang niu nanaitu kawibo kamkhaibo thiumilo. Nanai tadlujiu milan sulo, nanai kina leng daolanbo thiulo, Tingwang niu thoikhaijiu bamme. Haise lungsa kakungbo mama. Sirona makge, panaitu nanai chaki malanlan sulo chiu bam haise, nanaitu I bang man tade, nanaitu pikhen nang thiukhaide. Wijiu lunglo, agu chariubo gase pi lung mane, akumjiu lung mane. Agu chariubo gase nanaitu pi padambo khai lakge. Agu chariubo siniu nanaitu pi bang man mi lakge, nanai khen nang thiu sulo. Haise Naomi gu lungsa kakungbo-e. Khalam haibo Naomi gu lungsa kakungbose tadmi makge. Chiudi pakhuga palung khinbo, pakhuga katamiubo kachiubo sira bamme. Ruth niu pibenkhai bamme. Naomi lamga pasai phui maken bijiu aliu phuilan khe, tuhoira Ruth gu lungsa kakungbo gase aliu phuikhe. Paren 16, 17 gase Ruth niudi tuhoi lungleng khaijiu bamme. Orpah niu malan mibose sa-e chiubo makge. Orpah paky malan mide, papui khulam malan mide, haise mao-e maji makge sa-e chiubo makge. Pajiu bambo lunlung hinatu phuilujiu, makum mawi lujiu, paky malan mibo-e, patu khanra ha-e, aliudi chamaina thiujiu haichiu sune. Orpah racham di haigasu loikhai mide. Chiudi haiga Ruth niura mainiu ngao makbo ge lam kaden thiujiu bamme. Paniu, mainiu makum tang kalabo, aliu chamaina niu makum tang kalabo, degu pasulo si kamakbo tien kam tienjiu bamme. Padi degu paralo silak bamme. Chiudi haiga Tingwang niu tatien thiukhaijiu bamme chiubo lukhai-e. Haichiujiu khat khat khuga lungsa kakungbose saomakjiu tienkhaijiu bamme. Ruth niu chamaina niu tienkhai simakbo, chiumaksai chamaina niu makum tang kalakbo gen lam tienkhaiboga, paracham di tuhoi ha makjiu, paracham dinlan lanjiu bamme. Pagu ariak khuang chiujiu pazan gasudi raopad khaijiu aliu tuhoi phui nchamjiu bamme. Haise ai chamaina chariu lakbo dam lukhai mibo gu thoidamme chiubo lukhai-e. Naomi gu malan simakjiu chariubo wan-ga Ruth niu panaitu kiamman ting mide. Paren 14 gase. Sichiujiu paliu kaplan sude, siga Orpah niu panaitu bianghiu khailu ramnajiu pakyga malan wang mide, chiudi Ruth niura panaitu kiamman tinglujiu bam mide, chiu-e. Panai gu chariubo situ phutkhai mi makge. Chiudi panai gu chariubo situ paniu pagu chariubo kumjiu kiamman tingjiu bam mi-e. Haibo kiamman tingjiu chiubo haise, chabang cham padum 2 gu paren 24 ga panao pakina khatniu khattu kung chalungsajiu bam aruang mibo gu lad, maksai sibo ladkeng si paramba se sisi-e. Phutlan ta mi-e, khatdi kamtamlan ta mi-e. Chiudi siga panai khat thiujiu kiamman tingjiu panaitu kiamman tingjiu bam mi-e chiubo-e. Chariubo wan-ga kiamman tingkhai bibo dejiu wilo. Amanbo wanra kiammanjiu bamra kung makge. Chiudi chariubo wanra, chariumaitu kiamman manra, chariumai niamaitu, kawimaitu kiamman manra kungbo makge. Chiudi amanjiu kabam maidung khangniu chariumaitu kiamman khaibo haise dejiu kadibo ngamlo, dejiu kakungbo ngamlo, haise malabo makge. Haise Ruth gu lungsa kakumbo gasu-e. Ruth niu Naomi saisuiwangboga, pabam, chamai, khatdi parawang tu phutlujiu, khatdi sibo hinase kalirabo mibo-e. Sibo tingga haibo sum haise tad ncham-e, tad aruang-e. Pabam gasu chamai tu si-e, chamai khatdi pabam gasu paliu rawang tu si-e. Ruth gu ariak khuang phui khangsai, chalungsa kakumbo khatdi raokhai mak bidi, Tingwang ben haise ngaopad bibi sune. Ruth gu lungsa kakumbo haise chamaina niura paramba si makge. Makum tanglu lakge. Pagu amanbo hina phutlujiu, chariubo panaitu phuikhaijiu bamme, chariubo panaitu kiapjiu bamme. Kapangmai di kumme. Dejiu kawilo. Ainiu maitu lungsa simakdi, lungsa khaibo lutaobo haise dejiu kawilo. Lungsa khaibo lutaoboga aliu chunwi mathai-e. Chiusai, maitudi ainiu lungsa khaisai dejiu kawi ralo. Sichiujiu Naomi nai Ruth Judah ramlam malande. Haise, lungsabo riga lungsabo, chariubo riga danai, paren khat gasuniu, paren maniu tangsa, chariubo riga chariubose wangjiu bambo-e. Chiuthainai ra, lungsa kakumbo riga lungsabo, lungsabo riga lungsabo kachiubose wangkhaijiu bamme. Chariubo wan-ga lungsa kakumbo haise dejiu kawilo. Chariubo wan-ga pabam kawi pijiu, mairam maidi lam tadlu bamdi tuhoira Tingwang niu paliu diga katiu pikhai lanjiu bamme. Pamaidung gu chariubo sijiu bamme. Pakak khat chariu mak lakjiu chariu bam tadi, paniu pamaidungtu khun mi makge. Haise karai tingga Ruth racham gadi, aliu tuhoi, aliu tudi pakhun mi makge. Kadihpiriga, nuan niu phuibo, kahiam kakani pania, kataniabo kadihga lung madun jeng gasuniu, aliu khuga chariu magenthiubo di wangsune. Chiubam tadi hai hinaga, pa aliu rawang-e, pa aliutu phut mi lakge, phut mi makge. Haibo racham gasu, Naomi khatdi pamupui kania gu lungsa kakumbo, lungsabo riga lungsabo racham gasu aliu degu phuipad suibo bamlo. Mairam maidi lam, taphi tajiu maksai, chali chala chiu tajiu naleng, wageng suan lu maksai, khatdi pasai leng, wageng suan lakbo ngaosai, chaky lam, kalong lam, malan wangjiu, pajat kawi phiujiu lungra, khatdi kasan, ringting kasan sura maningbose tuhoi pajat kawibo Tingwang niu pikhaijiu bambo-e. Mathiu leng makge, mathiutu makge, chiudi saokummai chiubo-e. Pawan kakengga kamruangbo kadihga taruak thiujiu bamlubo-e. Pakak khatgu amanbotu phiujiu aliu tadkindi sui-e. Taruak ky lam malan wang-e. Aliu di, aliu ram haise, apui-apiumai khuga Tingwang niu pikhaibo chakhiu-e. Tingwang niu pikhaibo kalen kadibo-e. Lung kani lung bam tadi, tien kani tien ruijiu bam tadi, aliu lungkam lu lakge, tingkam lu lakge. Aliu di haise thinpiu mawijiu thinpiu khe. Make sai, maksai, thinpiu si maksai, pageng ha-e, thindao diu-e. Chiudi aliuniu thinpiu sisai, tingkam lu lakge, lungkam lu lakge. Tatien tienjiu aliu tingkam lu lakge. Paniabo thiujiu, thaidao kumbo wan haise, pingjiu manangjiubo gasu, khatniu khattu lungsa kakumbose hami maksai, mangai mibo wan di-e. Chamaina jeng-e. Chiudi, aliu charare gasu mathing sibo kum, khatniu khattu lungsa kakumbo ha mirabo gasudi aliu mathing sikhe. Mathing sijiu bamkhe, chiudi lungsabora ha mitukhe, khatdi mangai mitukhe. Aliu kinamai ramkeng lamsu wanglanmaitu ngao malabo maksai, paliutu ngao taniabo lungchun sira phungjiu, aigu kanabo lunlungga kiu mitukhe, wasimakbo lunlungga aliu malanlan mitukhe. Lungsa kakumbo siniu paliutu, lungsa kakumbo siniu paliutu aliu judao khaikhe. Lungsa kakumbo siniu kaping kamanangbo situ ngam khaikhe. Ajat ajiumai khatdi mairamai tudi akhi rabo pageng bamsai aliu akhi khaikhe. Chiudi mathing sijiu akhi khaikhe. Ramkeng lam bambo aliu nahmaidung tudi, ajat ajiumaidung tudi, mairammaidung niu kengjiu nkha khaijiu bambo-e. Nai kamachang newspaper ga, social media ga phuisai, aliu nahmai, mairammaidi lamta phi tadkinbo, mairammaidi lamta singding phiu tadkinbo, hinamai hinatu manang khai khi khaijiu bambo rachangse dejiu kawilo. Sunai, aliu di, aliu ram, taliu raleng jeng gasuniu, paliu mairam kasi kangaobo kadi lam, tasi ningting phiujiu paliu tadpabo-e. Chiujiu bamga, kadihpiriga charare wangjiu paliudi, aliu suang kaluangga kabam maidung kang suang chariu magenthiu diangjiu bamme. Ramkeng lam lung chariu mijiu, adi aramtu chon wangboga, aliu lukhai simak khatdi lungkha lungsa khai simaksai, charare suang aliu didiangbo phung bamme. Charare suang didiangbo rare aliu khuga bamme. Paliu kaluangga wangsai, amai mirabo-e chiubo agunse pi ngao khaikhe. Lunglen khai bikhe. Chariubo riga pijiu, chariu khailan tukhe. Pijiu, tazam kam madi khai tukhe. Aliu diga wang misai, akhi mawi akhi khaikhe. Tingwang tu simakbo, Moab maipui Ruth racham gasu, chariu magenthiu bambo wan-ga khatniu khattu kung chalungsara maningtao lankhe. Tuhoi pingjujiu, maitu, aliu singna maidung kangtu, ajat ajiutu, lungsa sibo hamisai, pasai chalungniu kanam rabo-e. Sunnai chalungniubo siniura aliu malanlan lakge. Chiudi mathing simakjiu kapangbo lungsabo sidi kamtukhe. Pasumbo khatdi kanambo khatlam khatlam kakhai bamdi, halan lakbo taruang khatdi maolan makbo chaka sira Khrista ronna-e. Chariu magenthiubo wan hinaga pakhuga wangkhe. Tingwang tu simakbo Moab maipui Ruth niu panai Naomi tu malumbo rawang, panai Naomi niu malumbo rawang haise maolan makbo rawang-e chiubo silude, majibo rawang-e chiubo silude. Siniu padi, pamai khatdi parawang tu kiaman tingjiu bam mide. Kasaibo niu makjiu ramna matheng suira chapkhai lude. Haise aliu rawang gu, aliuniu malumjiu kahumbo, kahumjiu bambo rawang gu kamajibo-e. Chariubo wan-ga chaka wi kachangbo khatdi kahan chambose Jesu Khrista-e. Pakhuga wangkhe, mariu charimai, magenthiu chariumai, akhuga wanglo chiujiu paniu kujiu bamme. Jesu aliu ka kachang-e chiujiu aliu chalui thiujiu bamme. Kasa wangbo tingga, Tingwang tu kiapting lujiu, chariu magenthiu maitu kiapting khaikhe. Sigase Tingwang tatien thiukhai rabo-e. Sigase Tingwang thoidam pikiu khai rabo-e. Achi singnamai, chamai naniu phutkhai Tingwang ra aliutu kiapting bambo-e. Kakheng thiukhe. Rapiu Tingwang, kadihpiriga chara ren wangjiu, Chariu magenthiujiu bambo wan-ga, thainai Moab maipui Ruth racham gasu lungsa katungbo pi maningtao khailanjiu kabam maleng jeng gasu natu dijiu thonde. Aliu padi ramlungga lunglujiu, chararen wangbo tingga, chariu maklakjiu chariujiu bam tadi, Arapiu Tingwang, nagu lungsa khaibo rachamse aliu maningtaojiu bamra nangniu nkha khai khelo. Nagu lungsa khaibo aliu khuga piwang khaijiu kabamse pi ha khai dulo, pi mangai khai du khelo Rapiu Piu Tingwang. Chariu magenthiujiu kabammai dungkam tudi aliu lungsa khai ngamlu raleng jeng gasu nangniu kangkiubo pumtan ningting sidi pikhai khelo. Chiudi Rapiu Tingwang, charare gasu nangniu aliutu judeng khailo. Khatdi aliuniu tien kajibo tienjiu mathing sijiu bamraleng jeng gasudi nangniu aliutu nkha khai khelo. Chiudi Rapiu Tingwang, aliu pingjiu mijiu, manangjiu mijiu, kahiam maniu tatien thiu wangjiu, khatniu khattu kung chalungsabo, ha mirabo, mangai mirabo hina gasu aliutu kuduak khailo. Pawan kamachang naga nagu lungsa kakungbo siniu khatniu khattu lungsa kungjiu bamraleng jeng gasu aliutu pi maningtao khailo, nkha khai khelo. Tuhoi chariu magenthiujiu bam maidung khang tudi nakhuga phungwang-e. Chiura sana haijiu bam maidung khang tudi nakhuga phungwang-e. Paliu ky, paliu di, paliu ramtu juanjiu, chariu magenthiujiu, mariu charijiu, pui cheng kyga tadkinmai hina tudi nakhuga pensing khai-e. Pingjiu, manangjiu tadkinmai hina tudi nakhuga pensing khai-e. Nangniu paliutu chaplam khailo, paliutu nangniu judeng khailo. Sirona makge Rapiu Tingwang, haibo rari don jeng gasuniu manang kakhi khaijiu bammai, aliugu government thinjiu bammai, chapiu kyga chakam kamjiu bammai, aliu di aliu ramtu khejiu kabammai, security thinjiu bammai hina tudi nakhuga phungwang-e. Paliu tudi, paliu chun paliu ningting nai pikhailo, paliu tudi nangniu judeng khaijiu bamkhai khelo. Nkiujiu Rapiu Tingwang, haibo rari haise luthon khai raleng jeng gasu aliu khunjiu bamme. Haibo rari luthon khai raleng jeng gasuniu aliu agunjiu bamme. Rapiu Tingwang, nang makbo mai khatnadi ha-e. Nangniu luthon khai makjiu mai khatnadi luthon khai ra ha-e. Nangra sikam ngaokamjiu bambo Rawang-e, kadambo Rawang-e, nangniu chalungsajiu mari pui kha khai khelo. Sirona makge Rapiu Tingwang, nangniu aliu phumlingmai hina tudi judeng khaijiu bam maleng jeng gasudi natu dijiu thonde. Haibo ningkak ga aliu tienrui rabo tiendon, tawang rabo phiken hina, nagadi nangniu aliutu lungsajiu mari pui khai tienjiu khailo. Chiujiu Rapiu Tingwang, pawan kamachang naga nagu lungsa kakungbo, tuhoi Ruth khatdi panai niu kung chalungsabo lunglen khaibibo rachamse aliudi maningtaojiu khatniu khattu kung chalungsajiu, khatniu khatleng mathing sijiu manang khai khikhaijiu bam raleng jeng sudi nang lungsajiu kha khai khelo. Khrista Jesu ni. Amen. Masanbo ladkeng din sidi padga chiu khanai thiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiulo.